Орто Халыма оройуонун Сыбаатай бөһүөлэгин олохтоохторо Колесовтар бу сайын хаһаайыстыбаларыгар бэлэмнэммит 15 тонна отторунан кыстыгы тэҥҥэ туораан эрэллэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ үүт, эт ас бэлэмнээн чугас дьоннорун аһатан олороллор. Бөһүөлэк олохтоохторун күннээҕи түбүктэрин туһунан Александра Хабычарова кэпсиир. Төрөппүттэрин төрүт дьарыктарын салҕаан Сыбаатай олохтоохторо Ирина Васильевна кэргэнинээн Иннокентий Колесовтыын ынах сүөһүнү саастарын тухары иитэллэр. Иккиэйэҕин көрөбүт, сүөһүлэрбитин. Биэс ынах ыанар ынахтаахпыт уонна оҕустаахпыт, көлүнэр оҕустаахпыт уонна атыттар туохтар аччыгыйдар бааллар. Оппутунан быйыл тиийинэбит. Ынахтаах дьиэ кэргэн ааспыт сайын 15 тонна от бэлэмнэммит. Итиэннэ эбии аһылыгы комбикормы атыылаһан хаһааммыт. Ынахтар бу төрөөрү тураллар, сотору төрүөхтэрэ. Бары буос буолан тураллар. Хотоммут буотын эргэ хотоҥҥо ханьыыбыт, кыстыыбыт олох. Хамнаары гынан ылар, онтуон бутэ бэйэбитин умуннанабыт. Бэйэбит күүспүтүнэ. Уонна буоллаҕына, кэлин буоллаҕына хайыах бу соҕо, син биир бу көрдө быстыах бу соҕо диибит. Суораты үүтү сүөгэйи хаһаайка Ирина Васильевна олохтоохторго бэрсэбит диэн кэпсиир. Итиэннэ төһө кыалларынан ынах сүөһүнү өссө да туппут киһи диэн баҕа санаатын үллэстэр. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.